Ladies and gentlemen, madame et messieurs, mabibi na mabwana, nongeye kubaha ikaze ni karibu muri kino kiganiro turashoboye. Nongeye kubaha ikaze ni karibu kuri Nuja Entertainment. Twamaze kuba tugaruka kuri ya plateau yacu imeze neza cyane ya Nuja Entertainment. Ndakwibutsa nabutera kora subscribe genu yikoze kugira tujane mu bino biganiro vy'umuziki n'abanyamuziki muri rusangi. Mumaze kunyumva ni Jamoro for MC Voice of the Money, Mike Master Peacekeeper, Motivation Champion nto yatoje Animal au Desert. Neza nabaze kuba ngaruka neza wamaze kubona bari kuri screen n'abaririmbyi bariko baravugwa cyane no munsi mu muziki wa kabiri gatanu indwi muri industry musicale du Burundi. Neza wamaze kubona Sadbi, wamaze kubona Kiku. Tugira tubaje ko gato ariko tuza kwibana kuri Sadbi. Ndabafitiye inkuru nziza imeze neza cyane. Abantu bari bagize imisi bavuga amajambo yishake kuri Sadbi, ariko bifise amakuru atarakoza neza amaguru hasi, neza amakuru neza ariko aramuvugwa ko agiye atandukanye. So c'est vous confortablement et c'est parti. Voilà, nkuko sinemeje kubivuga ni nyuma neza yuko byumvikanye ko abana baririmbyi bagize imisi bashamirana kuri kazosije mu gize imisi muyibona neza twarabonye icege gutera imvururu ku bantu benshi kuko bro Sadbi numu entertainer ateye n'ubwoba bro. Sadbi n'umuntu atanga content kubamenyesha makuru kuba promoters kuba kiniki agatanga content bro. Rero ujye n'umuririmbyi mugihe donc ni strategy akoresha mugihe ashaka gushika ku kintu ciwe runaka, afise strategy yo gukoresha n'umu entertainer vraiment n'umuntu ashura guteza akajagara abantu bose bakagira ico kuba ari yo methodology akoresha niyi wiwe, kandi kuko ivyo akora biratoka kandi biravamo. Sadbi ijya poste kuva kikora tijewe nja kiniki kuzoririmba kwa gusa me nagira ndakubwire uburyo uno mugabo ari umumesha. Fise amakuru avuga ko uno mugabo inyuma yuko apostinze neza ko yoja kuririmba kuri gusa, abantu bakabinenga bakavuga amajambo yose bishakiye ngo Sadbi nini na nini. Ese nuwo bari guhangana agahema umusaza muntu mbere yo kumuha icubahiro, muntu mbere yo kuvuga ati no mujama neza ntakiri wa muririmbyi yo kuja gukorera ubusa mugarega umurimo mwitimo nibisanzwe me mu kumuha agaciro neza bayi bashatse kumuriha 10 million muntu mbere yo kuzoja guperforminga muri stade Intwari. Ariko umusaza ababwira ati nta mwanya mfise kubera ko iyo mubimbwira kare yaba ari fresh ati, ariko ubu mubimbwiye ubu nta mwanya wo kwitegura noronka. Umusaza nakiri muri babaririmbyi bahabukira amafaranga, nakiri muri babaririmbyi bumva bogira wapi n'umuririmbyi ahagaze neza, n'umuririmbyi ibiharuro vyiwe bimuvugira haba kera no gushika kuno munsi, n'umuririmbyi ameze neza cyane, n'umuririmbyi yubatse navuga ngo mu mpande zose, haba muri kote yibi yari yubatse bivanye nuko amaze mu muziki gihe kinini na experience yamaze kuba agirana. Icambere giciye yari yashatse kwerekana kadashira amafaranga imbere, kuko nibwo yari gusaba amafaranga bari kuyamuha pe, bari kuyamuha kuko Sadbi n'umuririmbyi wa public, kuko sinibaza ko abantu bari kurondera bari gukunda Kiriku ko yoza guperforminga bakirengagiza umusaza Sadbi. Nicyari gukunda niyo saba amafaranga bari kuyamuha, ariko mu ntumbero kugira ngo ashushe, mu ntumbero nuko no kugira ngo neza gikorwa kiza kibamwe n'abantu benshi, acha ku create base kugira ngo abantu banabihurumbire bazoza ari benshi, kuko nta publicity atari vyayo vyagitse. Meme twage tukubona n'umuririmbyi ujya kuaza performinga yagiye gukora ama publicity atumira abantu inyuma yuko abonye Sadbi apostinze. Ni kuvuga ni ibintu bitari bifise publicity, ariko umusaza Sadbi bamaze kubitamwe ijya poste ino munsi nico gituma umva turiko turabivuga, niyo mpamvu umva n'abandi bose bariko barabivuga ko iryo bishakiye. Nico kintu bita umu entertainer bro, nico kintu bita umu entertainer.
gukora ikintu kigahumbika abantu bagaca bagikunda bivanye ino munsi hari abantu babonye ijya post baca baramenya ko ijya gahunda ihari batari babizi. Hari abantu babonye ijya post bavuga ati il faut ko ndahashika haze ni nka competition. Ibaza ahantu iyo babagira iyo babiba officiel na Sadba kabari kuri afi ibaza ico gitramo ico kijya gikorwa abantu bari kukizamwo baza ko bari benshi kurushirizeho n'abaza kuza today. Ego skriko n'umuntu w'abantu me Sadbi nawe ni kintu so nico gituma narababwira burya omo artist cyangwa umuririmbyi ni ikintu gikomeye kuko ijya message yashitse kure n'utarabiza arabimenya. Ino munsi niyo baza kuza gutera iteka neza bijya birori byo kugura stade y'igihugu, stade Intwari. Urumva ko umusaza akaze, urumva ko umusaza arenze, umusaza 10 million ntahema ngo nini na nini ngo tuza gukora, no ntahema bro. Daraba meze neza ndiko ndagira so bantu b'Imana turasuye sawa so bantu b'Imana nagira ndakubwira ukuri uno mujama n'umumaririmbyi bameze neza cyane. Umva hariho amahera adakimuhemesha mwuma ngo iki ngo cangira ibintu nihuta, no yaramanje aritora. Tugaruka kuri Kiyaku ni umwe mu baririmbyi bameze neza cyane, afite fan base ikomeze cyane haba mu bato n'abakuze. Kuko indirimbo ziwe uza gusanga ugwaruko ariko zivibinga abantu bakuze, generation zose ziba ziko ziragira gute bariko baramatchingana na public. Mu gihe bari kuri stage baramatchingana na public twagiye tubona henshi Stade Intwari ku rukino rwariko ruhuza Musongati na nini igihe bari kumwe na Big Fizzo. Mwarabibonye ivyabaye, yakoze performance imeze neza cyane bishika na Big Fizzo ahemera mu vyuma. Tuza kubona again Makamba hariya mu Makamba urukino rwariko ruhuza Aigle Noir na Keke ntibuka me mwarabonye performance yakoze. Nubu ari ibintu biri mu mitima y'abantu, nico gituma guma yizego kuturana mu kujana mu stade. Twarabonye n'indi yakoreye umenga mu Ngozi n'amatari mu Gitega aho n'ibintu vyamwereye sivyo si bose babikora ngo bikunda ariko we byarakunze. So congratulations to him kuko bereko ni umwe mu barivye baba young kabisa bariko barakura neza cyane, yizegwa n'amakampu nagiye atandukanye. Mugize imisi mubibona kandi umuririmbyi ameze neza cyane. Nambi no musama kampu nari kamwizera niko babona ico bamushaka ko cyangwa ico bamuraba cyo investition mu kintu natwe tuzopriza ibi bintu mu buryo canke iki niki. So nagira gushimire wowe udahengekishanya kumviriza bino biganiro, ni exclusive news. Ni wumva makuru ya nyayo nta handi uzoyabereza turi hano kuri Nuja Entertainment no kuri no Facebook yitwa Jamola Freedom. Yes rero nuko mwakoze cyane kabisa. Namutakora subscribe nakwibutsa wongere kuyikora namutarahindutse. Yes nizera neza ko tugiye kubandanya tubana mu biganiro bigiye bitandukanye hano kuri Nuja Entertainment. Yari Jamola Freedom, Civils of the Money, Mark Masterpiece Keeper, Motivation Champion, Hortoje Animal au Desert. Tuzasubira mu bindi biganiro bigiye bitandukanye hano kuri Nuja Entertainment. Mwakoze cyane hamwe no kuri no Facebook ya Jamola For Real. Mwakoze cyane. Ciao ciao.